Simmangpeten ti maysa a garbage compactor a mausar iti panagkolekta ti basura iti banggi ti Abra. Dakdakkel daytoy no maidasig iti immuna a garbage compactor iti ili. Napataw daytoy babaen iti tulong ti opisina da Cong JB Bernos ken Cong Ching Bernos. Makitayo nga dakdakkel nga amang daytoy. So, ipantayto siguro, depende to diay area nga ad-adu iti basurana tapno nadardaras ti koleksyon. Yes. Uray ket kompleto met ti taotayo nga adda iti babaen ti General Services Division nga mangkitkita ti datoy collection system ti basuratayo ditoy. Dua garbage compactor ken dagiti dump truck ti agdama a mausar iti panagkolekta ti basura ken dakkel a katinnulong ti baro a garbage compactor. Dagitoy ti aglikos nga agkolekta ti basura iti naikeddeng nga schedule kadagiti zonas ken iti tiendaan. Agyamankami, Apo, ta dati awan ti kastoy nga programa ti LGU ditoy banggi. Awan ti agkolek ti basura. Itatta ket mayat ti kuadan ti pagkolekta, twice a week ti pagkolekta ti basura ditoyen. Sapay koma ta tuloy-tuloy daytoy, Apo. Agyamankami ti LGU ditoy banggi ta naayosyo ti kastoy nga sistema ti pagkolek ti basura. Hulio idi immuna nga naipatungpal ti schedule ti panagkolekta ti basura ken naipaggunamgunam ti panangsurot iti daytoy tapno saan nga agkiwaran dagiti basura kadagiti igid ti kalsada. Dawatda iti alaen nga disiplina ken partisipasion dagiti umili. Step by step, dumanonto met la ti goal nga ibagbagana nga para ti banggi. Pagsayaatanmi la amin daytoy, Apo. Ngem ti dawatko laeng, disiplina ti tunggal maysa. Haanmi maaramid daytoy talaga, Apo, no awan ti disiplina nga tumulong ti tunggal maysa. Problematayo amin daytoy, ti ili ti banggi. Dagita basura koma, Apo, sayo la koma iruar ita sangoanan ti balbalayyo. No schedule, ammoyo met, Apo, ti schedule ti barbarangayyo. Di batog ti balayyo, saanyo nga ipan iti maymaysa nga lugar nga di maammon no sino ti akinbasbasura gayam. Maging responsabletayo koma, Apo, pakiusap ti opisina ti mayor. Maging responsabletayo, makikooperartayo ditoy nga ganuat. Manamnama met ti pannakaakomodar a makolekta dagiti basura dagiti barangay ti rua ti zonas iti masangoanan. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.